Bubagrani birthday no ruksawai jini sini atrobla killa amsaini atrobla wo haina haijeng khailajak sini bubagrani kaisa asai masal no ruksawai borom yapari khailajak tei ajaga wo joto killa amsaini thairogo no je bigra tangra je joto no je sumani tei chubajak nai dini ni bisingo no sini killa YTF ni killa block committee YTF ni bukhak tei Oke, abo haiknya motamuti joto no sokai beja norok nai tongde. Atrobla motamuti reading laijak. Joto bus kanga asok layane telek laye sini telek saklo mongai thang tongga Norok kerengai nai tongde. hai ne bagai Bubagrani je satung hayawai bubagrani tini khansa ni mari bai haiknya tini wo seng joto no tini bubagrani fil brisi bri asai manishal sini bubagrani 44 tama 44 badani shalo seng joto no amsani takuk tei bukuk song Seng joto no bus kangwa asogoi naita thok laye iya phangni simi pai thak jora seng palai layane haini bagai sini o pandano seng iya phangni simi pai thak joto no khatung khajak lai palai layane sini oro nograi kotorengoi phai sok paijak o pandawo ADC haphangni samungsari phangokra Honorable CM Sar Purnachandra Jamatia Mahashoy Tei besini aro nograi moto mongoi phai sok paijak sini Raima Beli ningoi a laikol phang bedek ni sini EM Honorable Sar Rajesh Tripura Mahashoy bo phai sok paijak tei srapsani bisingo tini ni o panda seng khatung khajak lai seng salaiana seng salai nani thangri chongo haine bagoi kiabo seng bus kango dogan pado asogoi tongyawai bus kangni triple bojago seng joto na asog lai bayane hamba